Tus me zoo phooj ywg, ua li cas lub niag ntiaj teb nws tsis loj thiab dav tag npaum no, es koj ncig puas tau thoob, koj ncig puas tau txhua, lub qhov muag puas tau pom deb, es koj ho chim siab dab tsi thiaj li xav kom yus tuag? Lub niag qhov tuag ces nws yeej qhib qhov rooj ntug tos. Yog koj tuag hnub no ces yeej yuav kawg fo tag kis. Chim siab dab tsi, koj tu siab dab tsi, yog kev hlub los yog kev ntsuag, es thiaj li muab txoj kev nyuaj siab coj mus xaus rau lub me qhov tuag. Tsa lub qhov muag ntsia rau ntiaj teb qaum pem, nws tseem tshuav ntau tsav ntau yam uas zoo uas koj tseem tsis tau ntsib thiab koj tsis tau pom. Thov muab txhua tsav txhua yam muab nws tso nrog huab nrog cua ya mus nawb mog. Koj sim tig qhov muag ntsia rau tus tib neeg dig muag dam npab dam tes, nws twb tseem pawg, tseem tuav nws txoj sia nyob. Vim peb ua neej nyob tsis hais leej twg ces yeej yuav kawg peem thiab yuav tau ntxeem txhua yam nws thiaj dhau. Txoj niag kev lwj siab, txoj kev tu siab nyob rau lub ntiaj teb no, nws tsis yog koj ib leeg xwb thiaj li muaj. Txhua txhua leej txhua tus tshwm sim los ua tib neeg nyob, nyias yeej muaj nyias txoj kev tu siab. Tiam sis txhua tsav txhua yam ntawd ces yuav yog tau peem es nws thiaj li dhau. Yog hais tias koj yuav muab xav coj mus rau txoj kev tuag, ces tib ntsais muag xwb, nws yeej tsis tshuav dab tsi uas nws yuav tshwm sim rau koj lub neej lawm. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias txoj kev tuag txij hnub no mus, thov kom ib tsoom me tub ntxhais hluas muab nws tso pov tseg nawb mog.